Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, hayırlı aqşamlar olsun. Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Bilmey qalmay, Ramazan ayınıñ aman-aman ortasına keldik. Tünevin gece endi çıqıp kökke baqsam, nasıl türküde keçe, bugün aynıñ on dörtü, tolu ay öz sıfatınen quvandıra baqqanların. Demek, bayırğa aman-aman çıqtıq, endi aşağa keçecemiz. Bir taraftan quvanasıñ, amma ekinci taraftan em de yazıqlanasıñ, çünki böyle mubarek ay kete dep. Amma bu mubarek künlerni boş keçirmeyik te, keliñiz, Ramazan bereketi programması ile bu künlerni, bu saatlerni fayda ile keçirmege tırışayıq. Ve bugün studiyamıznıñ musafiri Zore oca Ümerova. Selâm aleyküm, Zore oca. Aleyküm selâm. Çoq memnunım bugün siznen körüşmege Ramazan bereketi programması çerçevesinde ve Ramazan ayı, Zore oca, Quran ayıdır ve keliñiz programmamıznı bizim kiçkene baqqan seyircilerimiz yollağan video levhanı seyir eteyik ve bugün Marlen Asanov siyasiy mabusnıñ oğlu ve qızı Quran oqup bizge berecekler. Keliñiz seyir eteyik. Adım Safiye. Menim adım Eskender. Aqşam şerifiñiz mubarek olsun. Men bugün sizge Al-Adiyat suresini oqumağa isteyim, çünki bu surede insanlar sevgini ve minnetdarlığını Alla Taalâğa köstermege kerekler. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel-adiyati dabha, fel-muriyati qadha, fel-muğirati subha, fe-atharne bihi naq'a, Fevasatna bihi cem'a, innel insane lirabbihi lekenud, ve innehu alâ zâlike leşehîd, ve innehu lihubbil hayri leşedîd. Afelâ ya'lemu izâ bu'sira mâ fil qubûr, ve hussila mâ fis-sudûr. İnne rabbahum bihim yevme izin lehabir. Sadaqallahul azim. Ramadan ayıñız hayırlı olsun! Tutqan orazıñız qabul olsun. Amin. İşte, sayğılı teleseyirciler, Zöre oca, Allah razı olsun balaçıqlarımıznen ve nege ğururlanam bu aqta, babaları şimdi bilemiz ki, Marlen Asanov böyle terrorizmde qabaatlanuv, batıl böyle qabaatlavlernen şimdi 19 yılge üküm çıqarılğan edi, amma balaçıqlar çoq sağ olsun ümüt eteler, babası tez vaqıtte çıqar dep, biz de epimiz ümüt etemiz ve bu Mubarek Ramazan ayı devamında epimiz tırışamız, öz dualarımızda bizni siyasiy mabüslerimizniñ de ve umumen dünyada ağırlıq tibinde qalğanlar, açlar olsun, yoqsuzlar olsun, Allah Taalâ bu mubarek ayda episine yardımcı olsun. Çoq sağ oluñız. Pek kerçekten siziñ programmalarıñızda köremiz, böyle kiçik qardaşlarımız Quran oquğanına pek sevindire bizlerni. Sağlam nesil öse. Maşallah, sağ oluñız olarnı da köstergeniz içün. Olar da çoq sağ olsunlar, bu böyle çıqışlarda bulunıp programmamıznı yaraştıralar. Zore oca, Ramazan ayınıñ ortasındamız endi, asıl da duyğularıñız nasıl, vaqtı siz siz içün de öyle tez uçamı ya da yoq? Kerçekten tez uça. Menim qarışıq duyğularım. Bir taraftan, elbette, er bir insan ister edi, er adam içün raat, sağlam, serbest olğanını ve oraza ayında, Ramazan ayında orazasını tutmağa, amma yazıq, pek çoq hastalarımız da bar, Aqsız apishanege atılğan qardaşlarımız da bar, zulum etken qardaş, musulmanlarğa zulum etken qardaşlarımız, olardan işte azap çekeler ve atta milletler bile bar. O, kerçekten aytsam, menim yüregim pek raatsız ete, göñlüm raat degil, ğam-qasevet içinde. Ekinci taraftan. İşte, Ramazan ayı kelgenine sevindik, sevinç duyğularımız da bar. Asıl da siz içün Ramazan ayı nedir? Bazıları insanlar böyle añlaylar, böyle añlaylar. Siz içün bu nedir? Menim içün Ramazan ayında, men doğrusını aytsam, evelde, evelde, işte, birinci orazalar, oraza tutqanım ve şimdiki oraza, Ramazan ayım çoq farqlı, Seytumer bey, pek çoq farqlı. Başında men em bilmey edim ibadetni, bilem musulmanlarğa oraza tutmaq kerek olğan, sadece oraza tuta edim, açlıq kibi. Soñ, soñ men dinimni ögrengen soñ, çoq faydalı şeyler bilgen soñ ve Ramazan ayı da menim içün bir çoq digerlikler olğan bir ay. Meselâ, bir adam on bir ay çalışa aynı işte ve oña 300 dollar aylıq berseler ve aytsalar, bu on ekinci aynı güzel, azçıq güzelce çalışsañ, 200 biñ dollar aylıq berecem deseler, ebet, o adam quvanacaq, o nasıl da, em de Tırışacaq güzel çalışmağa. Menim içün şimdi bu ay öyle. Men özüm ibadetime pek çoq diqqatlım, çoq vaqıt ayıram, çünki bu bir fırsat, men bütün Ramazan ayınıñ bereketini almağa isteyim. Atta men, bilesiz, endi qaç yıldan berli özüme tablo yapam. Anda men onen paylaşmağa isteyim. Bilem işte, men köstermege isteyim ne qadar dindar qadın olğanım. Yoq, men bilem, şimdi bar kim endi oraza ayını tutıp başlay, olarğa işte bir Yardım. tevsiye kibi isteyim aytmağa. Çünki aytam da, men de özüm açlıq kibi tuta edim. Şimdi aksine, men de aç olğanımnı duymayım, atta iftar azırlamağa da pek az vaqtım qala. Men o tabloda on-on eki şey qayd ettim, Quran oqumaq, sadaqa bermek, zikir etmek, hayırlı bir iş yapmaq, iftar yapmaq, oraza tutmaq, on, aytam da, böyle bir ne, ve er aqşam men özüme esap berem, neler yaptım men bu şeylerden, ve menim içün Ramazan o bir maneviy maneviy deñişmelerge. Cedvel kibi, em öz-özüñizge esabat kibi. Er kün tırışam öyle ve faydasını da körem. Aytam da, menim içün oraza sadece açlıq degil, aksine, aç olğanım duymayım ve aş azırlamağa da pek çoq az vaqtım qala. Ve keliñiz, Zore oca, siznen bugün muzakere etecek mevzum, Menimce, meraqlı ve er kesge faydalı olur, qorantalarda nasıl evlerimizde Ramazan ayınıñ müitini qurmağa. Ve ne içün aynı bu mevzu aqqında siznen subetleşmege isteyim, çünki yaşlığımıznı hatırlasaq, er vaqıt, misal, Novıy god, Yañı yıl ve ilâhre böyle bayramlarnı qayd ete edik. Ne içün? Çünki bu başqa halqlarnıñ, milletlerniñ bayramı etrafında müit qurula edi. İnsanlar, biz, misal, bala olaraq bekley edik, narat yapalar, bir şey yapalar, salüt yapalar, lezzetli aşlar pişireler ve bu seni buna bağlay. Ve endi biz de qırımtatar halqı olaraq, musulman halqı olaraq, öz bayramla, öz bayram saipleri olaraq nasıl de biz öz bayramlarımıznıñ etrafında böyle müit peyda etmek, ne yapmaq kerekmiz? Ve birinci sualim, bu müit, Ramazan müitini nasıl yapmaq evlerimizde mülkün? Evlerimizde, siz doğru qayd ettiñiz, şimdi bir toy yapmağa da programma yapalar. Kerçekten Ramazan ayı da bir program yapılsa pek yahşı olur edi. Amma qadın olaraq Men tevsiye eter edim qadınlarğa, analarğa, bu oraza ayı içinde birinciden onıñ maneviy degerliklerini köstermege ve balalarımıznı Allahqa minnetdar olmağa, işte, bıt blagodarnımi, ögretmege. Meselâ, oraza ayında Daima bizim tilimizden Allah rizası içün o sözler iç tüşmeycek. Ne yapılsa, Allah rizası içün yapmaq kerek. Atta balalarımız yaramay şey yapsalar, soramaq kerek, bu Allah rizası içün yapasıñmı? Öyle olarnı toqtatmağa. Ve bu ekinci qadın öz ailesinde işte Ramazan ayınıñ edeplerini, edeplerini birinciden özü bilmek kerek ve aile azalarına. Kimer ailelerde o meyvalarnı tizeler, işte tatlılıqlarnı sanki bir sergi, öyle olmay. İşte Ramazan ayı ürmeti içün işte yemeklerin, meyvaların, tatlıqların saqlamaq kerek. Asıl bizim dinimizde öyle. Soñ bu bu Ramazan ayınıñ ürmetine, orazalı adam ürmetine, onıñ ögünde, oraza tutqan adamnıñ ögünde suv içmek, aşamaq, İşte, biraz terbiyesiz kibi körem men onı. Sen tutmağandan ğayrı, endi işte o bir bir belâ, amma daa böyle de çirkin o. O da bir edep, o da bir blagovospitannost. İnsan ürmet etmek kerek bu orazalı adamlarnı ve Mümkün olğan qadar balalarımızğa sadaqa bermek, işte, oyuncaqnımı ya da urbasınımı, ya da az olsa da aqçınımı, Allahnıñ rizasını nasıl qazanmaq içün bizler areket yapmaq kerekmiz, bunı köstermek kerekmiz. Çünki eger balamız añlasa, Allah Allahqa minnetdar olmağa, Allah rizası içün bir şeyler yapmağa, o başqa insan, o bam-başqa insan. Üçünciden, men teklif eter edim, aş pişirmek, ev cıştırmaq, onı da bir seve-seve, sevginen yapılsa, birinciden, sevginen pişken aş lezetli olur, sevginen cışınğan ev temiz olur. Sevginen yapılğan soñ, em de, elbette, Allah rizası içün de tırışsalar yapmağa, o da bir ibadet, o da bir ibadet. Balalarımıznı da işte celp etmek kerek. Ve dördünci, aytmağa sıra da tüşmey, amma şimdiki bu informatsion tehnologiyanıñ zamanında çoq yazıq, amma pek körem, büyüklerge ürmet kösterilmey. İşte Ramazan ayında bizler ümütni saqlamaq kerekmiz, añlatmaq kerekmiz ve balalarımızğa büyüklerge ürmet, ziyaret etmek, ögretmek kerekmiz. Men çoq körem, on sekiz, yigirmi yaşındaki gençler daima içtimaiy ağlarda otura, sotsmediadan çıqamay, qaydalarğa tek barmaylar, amma bitasına ya da emce dayısına, alasına, tizesine sadece musafirlikke barıp kelmege bir azap kibi körüne. Bunı men körem. Ve, elbette, bundan bizim aqraba bağımız da coyula. Coyula, onı biz saqlamaq kerekmiz. Bu, bu Ramazan ayında böyle müit başlasaq yaratmağa, inşallah, o devam da eter. Quran oquğan bir kimse köremiz, körse, oqusa evimizde, işte, o insannıñ ürmetine toqtatıñız bu videolarnı, azçıq ürmet köstermege kerekmiz. Onı. Biz şimdi siz, biznen canlı bağğa Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov çıqtı ve bazı sualler oña da qoymaq isteymiz. Selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm ve rahmetullah ve berekâtuh. Hayırlı aqşamlar olsun, ocam. Bugün Ramazan müiti aqqında subetimizni Zore oca Ümerovanen alıp baramız ve siznen de aqıl tanışmaq, siziñ tevsiyeleriñizni de eşitmek ister edim. Ve birinci sizge sualim, Ayder oca, Ramazan ayı vaqtında Peyğamberimiz, aleyhi salâtu ve selâm, onıñ sahabileri, sahabilerin evlerinde nasıl müit edi? Barmı böyle keçirilgen hadislermi, bilmeyim, rivayetler, qaysıları bunı bizge bildirttire? Auzubillah, bismillah, vessalatu vesselam ala rasulillah. Sualiñizge cevap aşkârdır. Ramazan ayında em Peyğamberimiz, em sahabelerimiz evinde mıtlaq ve muhaqqaq ne yapılır edi? İbadetler yapılır edi, namazlar yapılır edi, teravihler yapılır edi. Quran-ı Kerim oquluna edi. Ne içün? Çünki Şahru Ramadan ellezî unzile fîhil Quran, Ramazan ayında Quran-ı Kerim indirildi. Ve olar çabalay edi Quran-ı Kerimni hatm etmege. Bazı rivayetler aytıla ki, bir künde hatm etile edi, bazı rivayetler aytıla ki, üç künde hatm etile edi. Bazı rivayetlerde, yani çoq rivayetler bar bu hususta. Elbette ki, oraza tuta ediler, Ramazan ayı oraza ayıdır. Amma eñ müim, eñ esas şey bu ibadettir, ibadettir, ibadet. Amma ve lâkin, bazı insanlar tüşüne ki, Ramazan ayında, Ramazan ayı madem ibadet, men tek başqa ibadetten bir şey yapmayacam ve başlaylar öz ayatlarını bozmağa, nasıl aytayım, gece iç yuqlamayıp, gece neme ibadet yapayım da, yapacam da, öz nefisini nemete de başlay, aldanma insan başlay. Bütün gece yuqlamay, amma künde cevvallığı qayb etile. Añlata bildimmi? Ve yavaştan-yavaştan bu nizam bozula, yani perevoraçivayutsa, kak budto den stal noçyu, noçyu noç stal dnöm. İşte bu da yañlış. İnsan eger, elbette ki, yazda bu pek zor, bilemiz, amma kene de ğayret köstermek kerekmiz. Yuqlamaq kerek ve kündüz de aktiv olmağa kerek. Bu ayrı bir noqta, ne içün? Çünki bilemiz ki, em de sahabeler, em de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aktiv ola ediler Ramazan ayında. Bazı savaşlar keçe edi Ramazan ayında. Yani endi ibadet dep ayattan uzaqlaştıq, adiy ayattan, adiy meselelerden, adiy işten, o da doğru degil. Elbette ki, raboçiy grafik, tam, umenşit raboçiy çası, kak-to eto vsö uçest, otkorrektirovat, o doğrudır. Amma vot polnostyu, tak skazat, perevernut vverh dnom, bazı insanlar öyle yapa da, eto toje kraynost, o yañlış. Ayder oca, asıl da Ramazan ayı ve şimdi umumen bu karantin şaraitleri bizge bir taraftan fırsat bere qorantalarımıznen daa da yaqın olmağa, beraberlikte olmağa ve dinimizde asıl da er bir halqnı, er bir ümmetiniñ kelecegi balaçıqlarnen bağlı. Bu Ramazan ayında bizler içün, men belesem, böyle bir büyük imkân bardır, balalarımıznı dinimizni dinimizge ögretmek, dinimizni aşlamağa. Asıl da dinimizde nasıl algoritmler bar, nasıl Peyğamberimizniñ, aleyhissalâtu vesselâm, tevsiyeleri bar balalarğa bu din olsun, namaz olsun aşlama meselesini? Belli bir hadisimiz bar, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, bu yedi yaşında olğanda balanı namazğa ögretiñiz, işte böyle bir tavsiye bar. Oña köre işte, oña isnaden, istinaden ne aytmağa mümkün? Namaz da rukun, bilemiz ki, İslâmnıñ şartıdır, esasıdır, oraza da öyledir. Onıñ içün bala işte ufaq bile olsa, onı artıq yavaştan-yavaştan aşlamağa, oraza tutmağa, aşlamağa bunı kerektir. Nasıl bunı yapmağa mümkün? Yavaştan-yavaştan. Belki bütün kün bala oraza tutmaz, meselâ. Tutar yarım kün. Öyleden aqşam namazı qadar. Ya da bilakis, meselâ, anasınen, babasınen turar temçikke, çünki temçikke turmaq da bu bala içün bir ğurur. O ğurur duya, ana, meni turğuzdılar temçikke, men turdım, men endi balabanım, mına iştirak etem, ilâhre. Ve öyleye qadar tutmağa. Ya da öyleden iftara qadar ve işte anasınen, babasınen, tatalarnen, ağalarnen iftar beraber yapmağa. Müim olğan bala içün bu issiyat, to есть чувство вот это, чувство того, что он взрослый, чувство того, что он, он со всеми, чувство того, что ve ne это похвала. Для ребенка критически важна похвала. Onı maqtamaq kerek, teşviq etmek kerek. Vay maşallah qızıma, vay maşallah oğluma, ne qadar seni. Balabansıñ, maşşalla, sabırlısıñ ve ilâhre. Böyle yavaştan-yavaştan bu qıymetler aşlanır. Ve soñki sualim, Ayder oca, bazı ana-babalardan böyle usul qullanğanını eşitem. Misal, balağa vazife bereler, Ramazan ayında böyle suresini ögrenseñ ya da o qadar kün tutıp olsañ, ya da daa bir şey, saña, misal, böyle-böyle bahşış alarım, bunı, bunı böyle bererim dep. Bir taraftan baqsañ, sanki dersiñ, böyle stimul kibi bir şey, amma ekinci taraftan balalar buña, işte, er bir yapqan adımı bir şey mukâfat berilecek dep alışıp ketmezlermi? Böyle şeylerge siz ne dersiz? Böyle yapmağa caizdir, amma men çoq hoş körmeyim onı. Nasıl yapmağa mümkün? To есть есть разница между стимулом, стимулированием и мотивацией. Вот дать деньги ребенку, это, наверное, стимул, а вот мотивация, это больше похвалить, да, побудить и так далее, чтобы он, любя это дело, сам стремился к этому. И если мы говорим про право Всевышнего, именно вот ораза, да, это ж право Всевышнего. То есть отдельно ребенку просто говорить, вот sen oraza tutsañ, men para saña berecem, o öyle degil. Amma o qorantada eki bala olsa, üç bala olsa, olarnıñ arasında bir raqiplik peyda ettirmege, то есть не напрямую связывать, не делать награду предметом того, что они будут поститься или не будут поститься, а сделать награду предметом их соревнования между собой в чем-либо, что касается поста. Вот, ну, так будет лучше. Men bellesem, men añlattım. Böyle incelik, incelikni añlattım. Çoq sağ oluñ, Ayder oca, biznen bağlanğanıñız içün. Biznen canlı bağda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov bulundı. Zore oca, Ayder oca öz fikirini ayttı. Bu bahşış meselesi, siz böyle terbiyeci olaraq nasıl usullar olmasam, asıl da siz de razısızmı böyle baqışnen? Demek, balalarğa stimul olaraq bu pek ögretmemek, bahşışlar berip bir şeyler yaptıracaq olsañ. Meselâ, böyle yapsam, bunı bererim saña deseñ, o endi añlaşma, o kommerçeskiy ne, o yañlıştır. Amma soñ, soñ, soñuna bir hediye berseñ, sevindirseñ, ebet, yahşı. Amma bala, Demek, berilecek hediye beklenilmeyip berilecek. Şimdiki balalarda, Seytumer bey, ayfon berseñiz, yaparım derler. Şimdiki balalar öyle. Asıl da olmasam, nasıl balalarnı, misal, sen isteysiñ, balañ oraza başlasın tutmağa, ya da namaz başlasın qılmağa, ya da isteysiñ, işte, Ramazan ayında telefonlardan azca oğraşıp, işte, bir-eki sure ögrensin Qurandan ve ilâhre. Nasıl olarnı, demek, isteklendirmek mülkün? Siz Birinciden, birinciden onı on, on beş yaşında degil, daa ufaçıq olğanda alıştırmaq kerek. No, öz tecribemden men ayta bilirim, bilesiz nasıl? Eki, üç yaşında balalarım olğanda, men olarğa añlata edim, Ramazan ayı keldi ve qanfet, qurabiyeler, peçenyalar, şekerler aşalmacaq iftarğa qadar. Olar ufaçıq da. Soñ dört-beş yaşında olğanda, olar uyanğanda aşatam, işte aşaylar ve kene hatırlatam Ramazan ayı olğanını, üylege qadar, işte aç olğanğa qadar aş-suv yoq, oraza tuta. Üylelikni aşağan soñ endi aqşamğa qadar oraza tuta. Amma devamlı añlata edim, bu ay sabırlı, sabır etmege ögrenmek kerekmiz. Bu ay pek mubarek, muqaddes, güzel aydır. İşte, em Ramazan aqqında bilgiler bere edim olarnıñ seviyesine. Olar da onı istep-istep yapa ediler. Daa da büyügen Ufaq olğanda balalar bu ikâye kibi meraqlı, meraqlı, meraqnen diñleyler olarnıñ Eye, eye. Daa büyügen soñ endi sabalıq, meselâ, sekiz-doquz yaşında, em ne edi, künler qısqaca edi, sabalıq aşay ediler ve aqşamğa qadar Aş yoq iftarğa qadar, amma suv mümkün içmege. Onı da añlata edim, işte, bir kimse körmesin ki, orazalı adamlar körmesin. Olar onı istep yapa ediler. Ve. İç problema olmadı. On, on bir yaşında olar özleri istep, büyükler kibi bizler, bizim sıramızğa qoşulıp, kerçek bu ibadetni nasıl yapmağa kerek, özleri başlaylar. Atta, baqıñız, daa olarğa farz degil edi. Men er vaqıt añlata edim, işte, Allah Teala pek seve balaçıqlarını, sizlerge bile mümkün, amma bizlerge endi olmay. Ve olar on, on bir yaşında özleri büyük insan kibi orazanı tutmağa başlay ediler. Elbette, pişkinlik zamanına, pişkinlik yaşına qadar olarğa oraza tutmağa farz degil. Amma men öz aqlımda olarnı azırlamaq kerekim o zamanğace dey edim. Olar evel başlay ediler endi orazanı tutmağa. Amma eger pişkinlik yaşına balamız kelse ve oraza tutmasa, o pek büyük günah olğanın bilmek kerekmiz. Elbette, on dört yaşında qızım, oğlum, mına musulmanlarda böyle ibadet bar, mına böyle, mına böyle yapmaq kerek, bu endi keç, keç. Demek, aşlamaq kerek, eki-üç yaşından başlap. Ve elbette, eger olar öyle tutsalar oraza, bayramğa mıtlaq ala edik hediye ve ayta edik, bu bizden, ana-babadan, amma Allahtan o qadar çoq daa güzel şeyler seni bekley dep, olar bekley ediler. Güzel, işte. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, efirimiz canlı şekilde keçe. Telefonlarımız 0 73 419 41 58, skaypımız atr noqta tv, yuqarı aytqan telefon nomerasında Viber de bar. Bu vastalar ile biznen bağlana bilirsiz ve musafirimizge belki de sualiñiz peyda olsa, bu aqta, Ramazan müiti aqqında, balaçıqlarnı nasıl orazağa ögretmek aqqında ocamız, bellesem, sualiñizge cevap bermege tırışacaq. Ve böyle meraqlı şeyler kimerde körem, bilmeyim, belki de siz añlatıp olursız. Eki, misal, eki qoranta, ekisi de anaları, babaları, işte, namazlı, er şey, amma balaları da bir vaqıtte. Bir bala, bir qoranta balaları, işte, beş, altı, işte, yedi, sekiz yaşında endi özleri tutalar ve bazı qorantalarda bütün kün bile tutalar. Bazı qorantalarda, işte, şikâyet eteler ana-babaları, asıl da istemey, yarım kün, isteymiz, işte, alıştırmağa, yarım kün bile istemey tutmağa ve ilâhre. Qayda mında mantıq, ne, ne yerde problem? Ana, o bala istemegen yerde kerek añlatmağa, birinciden dinimizni de sevdirtmege, Ramazan ayı ne qadar mubarek olğan, ne qadar güzel ay olğanını añlatmaq kerek, ne qadar Allah Taalâ bu ibadetler içün bizlerge çoq savaplar yazğanını bala istep özü başlar ep bir, amma şimdi men bellesem, mına bu bala añlamağan içün, onıñ içün de istemey. Onı añlatmaq kerek, eger ufaçıq olsa. Büyükler de, elbet, anda başqa problema. Büyüklerde. De nefis probleması. A? Nefis probleması. Nefis, em iman zayıflığı, saatlarnen eger planşette otursalar, ibadetni yapmağa istemeseler, o endi, nu, kerçekten anda çoq çalışmaq kerek. Amma ufaçıq balaçıqlarğa kene sevdire-sevdire işte. Nu, yar istemese yarım kün tutmağa, oña farz degil, oña vaqıt farz degil, amma sevdirtmek kerek. Pek, pek begeneler balaçıqlar peyğamberler aqqında ikâyelerni. Em şimdi, şükür Allahqa, satıla tükânlarda güzel, meraqlı kitaplar. Olarnıñ seviyesinde añlatsañ o ikâyelerni, olar Ğurur duyacaqlar musulman olğanı içün, olar seve-seve ibadetni de yapacaqlar. Sevdirtmek kerek birinciden. Asıl da er bir qorantanıñ böyle canı kibi bu apaydır, qadındır ve qadınlarnı bu Ramazan müitini evde peyda yapmasını etmesiniñ rollerini nasıl köresiz, nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Çünki qadın bunı duymasa, etmese, qorantada bu müit peyda olmaz. Doğru, doğru. Qadın o yüreknen duya. Seytumer bey, endi siz de babasız, amma. Qadınlar buña da duyğusal baqalar, yüreknen duyalar. Meselâ, elbette, balanıñ yaşına köre, balanıñ yaşına köre, üç, beş yaşındaki balaçıqlarğa, Vay, iftar yaqınlaşa, sofranı donatayıq dep, olarğa qaşıqlar, tepsiler, peçeteler berseñiz alıp barmağa, olar quvana-quvana, seve-seve alıp baralar. On, on bir yaşındaki balaçıqlarğa, işte, on dört yaşlarındaki sureler oquttırma mümkün iftardan evel. İşte, olarğa diqqat, olarğa sevgi köstermek kerek. Büyükleri, daa büyükçe soylarına, meselâ, şimdi men mında 16 yaşındaki oğlumnen beraber oraza tutamız, ekimiz tek. O menim imamım, namaz, men onıñ artından qalam. İşte, olarğa sanki bular büyükler, işte, biz saña güvenemiz, sen becerersiñ, yaparsıñ, bilirsiñ, aytarsıñ dep yapsañ, olar em, meselâ, dua etmege Siz ufaçıq balalarğa rica etip baqıñız, ep teleseyircilerge de aytmaq ister edim, balalarıñızğa dua, bugün iftardan evel dua et, balam deñ, o, öyle bir şeyler Allahtan soraylar, pek hoşlu, ey, pek güzel öyle, men pek begene edim ve er vaqıt olarğa söz bere edim, işte dua et, diñley edim, begene edim. Ve elbette ki, iftar vaqtı yaqınlaşa ve keliñiz bizim genç balaçıqlarımız Aş tatlı adlı şiirni bizge yazıp yolladılar, keliñiz seyir eteyik, diñleyik. Aş tatlı olsun, Emine Üsein. Bitam yaptı köbete, bugün epimiz evde, anam, babam, halbabam, Qardaşlarım ve tatam tez-tez sofra donattıq, aşamağa oturdıq. Besmillâh dep başlaymız, tatlı-damlı aşaymız. Qapudan ağam kirdi, Aş tatlı olsun! dedi. Aşağan soñ epimiz Elhamdülillâh deymiz. Maşallah, çoq sağ olsun bizim balaçıqlarımız quvandıralar bizni. Ve ne içün aynı bu şiirni qoydım, endi yemek mevzusına keçmek ister edim. Böyle ruslarda olarnıñ atalar sözleri bar da, Put k serdtsu mujçinı lejit çerez jeludok endi. Ramazan ayında, bilmeyim, belki kimersi qorantalarda lezetli aşlar, o da bir müittir. Siz de nasıl tüşünesiz, qadınlar bu ay öz balaların, aqayların işte lezetli aşlarnen daa da çoq çaraq pişirip quvandırsalar, müit daa da güzel olurmı? Olur, olur. Birinciden men tevsiye eter edim, başta bilmek kerek, aqayı, balaları nasıl aşlarnı seveler, o sevgen aşlarnı pişirmege. Ekinciden, kerçekten bu iftarnı sadece aş aşamaq degil, öyle bir bir-birlerine Güzel duyğular bağışlamaq da yapmaq mümkün. Meselâ, küçük balaçıqlarımızğa aytayıq, resimçik yapsınlar. Bir kün ana bir desert azırlasın, sofrağa çıqarsın. Bir kün baba, meselâ, meyva, yemiş alsın. Şimdi cilik endi başladı satılma. İşte, sofrağa bu sizlerge oraza tutqan içün sürpriz dep öyle ketirseler, işte, o sadece aş aşamaq degil, qaşıqnen çalışmaq, öyle bir sevgi, ürmet müiti de olur. Ve men bellesem, şimdi kene de o yaşlığımızğa keçsek, evlerimizni bu hristianlar bayramlarında ve ilâhre yaraştıra edik ve o da bir müit edi. Şimdi baqsam, soñki yılları internet vastalarında qorantalar Ramazan ayı kelgende işte başlaylar evlerini yaraştırmağa. Fenerçikler yasaylar, balaçıqlar böyle plakatlar yazıp, resimler, Mekke, Medine ve ilâhre şeyler. Siz de buğa nasıl qıymet kesesiz? Böyle usul güzelmi? Ğaliba, bilmeyim, birinciden, elbette, din taraftan baqmaq kerek, amma men bellesem, güzel, çünki onı da quvanç, sevinç, neşeli olsun dep ev, ufaçıq balaçıqlarğa o kerek. Ufaçıq balaçıqlarğa. Qaysı dinini daa o qadar mükemmel bilmeseler, olar bu közlerini, yüreklerini quvandırğan şeyler kerek. Em, elbette, özleri de yapsalar, em siz aytqan kibi, musulman tükânlarda kerçekten satıla şimdi öyle şeyler, Ramazanğa, Qurban bayramğa ballonlar, girlândalar. Men bellesem, mümkün, işte, tek quvansınlar, sevinsinler. O da, aytam da, ufaçıq balaçıqlar olsa, yapılsın. Asıl da balaban balaçıqlar da kederini körmey. Doğru. Misal, bizim evimizde şimdi balaçıqlar resimler yazdılar, ana şarikler astılar, işte girlândalar ve ilâhre. Ve aqiqaten tünevin musafirler bile iftarğa keldi ve böyle bayram atmosferası duyula. Men özüm evelsi buña qıymet kesmey edim, amma tünevin ne içündir meni başıma da keldi, ne içün er vaqıt böyle yapmay edik? Bu Ramazan ayı, doğrusından, Allahtan bizge bir ay devamlı bayramdır. Ne içün biz özümizni, işte, evlerimizni yaraştırıp, güzel yapıp, özümizge keyfimizni kötermek. Doğru, em yavaş-yavaş belki mana o başqa medeniyetteki bayramlardan avuşırlar mında. Mende atta öyle oldı bir kere, Ramazan bayram, ya Qurban bayram yaqınlaşa, tanışlarım rast keldi, qadınlar, menim ellerimde çoq şeyler bar, işte bayramlıq aldım balalarğa. O eki qadın maña, ebet, amma bizde aqçımız yoqtır almağa. Men de öyle küler yüznen, canım, deyim, yañı yılğa alasız, amma Qurban bayramğa yoqtır. İşte, böyle yavaş-yavaş, belkim aytam da, bu köz, közlerni, yürekni quvandırğan şeylerge, ay, musulmanlarda da mümkün eken dep, vazgeçerler yañı yıl, 8 marttan, belki. Asıl da er vaqıt men böyle fikirlerim bar edi, insan Bizim fitretimizde, bizni Allah yarattı öyle, biz quvanmaq sevemiz, böyle zevqlanmağa sevemiz ve ilâhre. Ve er vaqıt kimler aytalar, o bolmay, bu bolmay, bu bolmay, eger de alternativa köstermeseñ, o seniñ aytqan sözleriñ beş kapik. Çünki insan istey, Amma sen aytasıñ, o bolmay, o bolmay. Sen bolmay degende alternativa köstermek kereksiñ. Ve doğrusından men belesem, biz özümizniñ temeliy böyle halqımıznıñ dinimizden çıqqan bayramlarımızğa diqqat etsek, ürmet etsek, ikram etsek, eñ güzel şekilde keçirsek, bizge başqaları da kerek olmaz. Em de böyle sual de peyda olmaz başqalarınıñ bayramlarını qayd etmege. Em bizde Bizde, açıq da aylayım vaqtınıznı, bizde da, meselâ, Arife künü deyler de, Arife künü, o, kerçekten evelde Qırımda bar edi. Arife künü aşlar pişireler, bir-birlerine dağıtalar, uzatalar, qomşular. Yarın bayram, o quvançnen, sevinçnen paylaşalar. Amma şimdi endi bu qoqu çıqarmaq başqaca adet oldı. Sadece pişirmek, soñunda bir instagramğa qoymaq. Eñ esası onı paylaşmaq. Eñ esası musulmancılıqta o bar. Başqalarnı quvandırmaq bar. Onıñ içün o em bar edi, amma evni de dülber etsek, men bellesem, yahşı olur edi. Ve siz şimdi bu güzel adetni añdıñız, qoqu çıqarma. Men bilmeyim, eşitkenim, bilgenim kibi, qartlardan, o vaqıtları er kes böyle qavurıp, pişirip bir şeyler başlasalar, qoqu çıqa edi. Ve demek, endi er kesge biline edi, ya da oraza başlaycaq işte, ya da endi bayram keldi. Vaqtımız az qala, asıl da soñki sualimdir endi, Ramazan ayı bu, aytalar, ömürini deñiştirmek, işte, öz kitabınıñ yañı saifeden başlamaq bir fırsattır. Siz nasıl tüşünesiz, ne içün böyle insanlar aytalar? Aqiqatenmi Ramazan ayında biz bir şey deñiştire bilemiz öz ömürimizde? Men bellesem, aqiqatnen mümkün. İnsan istese, mümkün. Meselâ, Ramazan ayında çoqça ibadetke netkende güzel alışqınlıqlar, privıçkalar peyda etmek mümkün özüñe. Soñ, elbette, faydalı bilgilerni de alsañ, işte, insan tüşünse, fikir etse, o tüşüncelerde de añlap, günahlardan temizlense, arınsa, elbet, o pek büyük hediye. Amma onı da kene de, Seytumer bey, Onı kerek birinciden ögrenmek, oqumaq, insan bilmek kerek. Bunı yapsam bu haram, bunı yapsam bu işte elâl, bunı yapsam günah, bunı yapsam savap qazanacam. Birinciden bilmek kerek insan. Onı da qaydan ögrenecek? Bilecek, işte oqumaqtan, ögrenmekten. Şimdi videolar da bar çoq. Tek istegiñ olsun. Dinini ögrenmege iç ağırlıq, qıyın şey yoq. Başta ögren, soñ hayatına keçir, soñ özüñ añlarsıñ, işte ve o öyle şeylerden uzaqlaşma tırışarsıñ. Men bellesem, kerçekten o er Ramazan ayı bir yañı saife insan içün olmaq mümkün, amma kene de istegen insanğa. İstemegen insan o ağır problema da. İstemegeni demek istirtmek kerek. Allah Teala kerçekten Allah Teala yüreklerini açsın, istesinler bilmege, ögrenmege, añlamağa tırışsınlar. Allah da yardımcı olur. Bar da qulum maña bir adım yapsa, men on adım, qulum maña ketse, men oña çaparım. Bizden areket, Allah Teala er şeyni güzel qolaylaştırır. Şimdi baqam, çatımızda kommentariyalar pek çoq. Er kes sizge, Zöre oca, selâmlar yollay. Aleyküm selâm. Siz de selâmlar aytıñız. Sizni çoq sağ oluñ, kelip yaraştırdıñız programmamıznı. Amma vaqtımız eki daqqaçıq qaldı. Endi bu mubarek Ramazan ayında bizim halqımızğa, umumen ümmetimizge ne tiler ediñiz? Ne tiler edim? Ramazan ayında çoqça dua eteyik. Tanışlar, yaqın insanlar, qomşular, doğmuşlar, aqrabalar içün, sevgili insanlar içün çoqça dua eteyik. Çoqça dua eteyik zulum içinde yaşağan, adaletsizligini çekken, hasta olğan fuqare insanlar ve Canını ağırtırğan, canı bir şeyge ağırtqan ve ağlağan insanlar içün çoq dua eteyik. Duanıñ çoq küçü bar. Hastalarğa, fuqarelerge, yañğızlılarğa Allah Taalâ daima yardımcı olsun. Ve elbette, gönül fuqaresi olğan insanlarğa Allah Taalâ daa çoq qat yardım etsin, bizim dinimizni yüreklerine işte qaviy iman ve İslam nurınen yüreklerini aydınlatsın. Er şey güzel olacaq. İnşallah. Allahqa dua eteyik ve emin olayıq, Allah Taalâ bizlerge mıtlaq yardım etecek. Tarihten köremiz, eger bir insannı ya da milletni yoq etmege isteseler, onı dinden, imandan uzaqlaştıralar. Ve bizim milletimiz eñ güzel yaşağan parlaq vaqıtları, pek imanlı olğan vaqıtlar. E şimdi bu ağır künlerde Allahqa yalvaram, bizler epimiz sağlam, güzel nesil yetiştireyik ve Vatanımızda devletçiligimizni qurayıq ve serbest millet kibi Qırımnı yaraştırıp ezan seslerinen, milliy urbalarımıznen, medeniyetimiznen ve eñ esas bizim ahlâğımıznen, bilgimiznen bizlerge ürmet etsinler. Men oña pek eminim. Ve bilesiz, ne vaqıt musulman Allahqa dua ete, o emin olmaq kerek, Allah berecek ve öyle olacaq. İnşallah. Öyle yapsaq dualar bu mubarek ayda Allah Teala bir duanı boş qaldırmaz İnşallah. inşallah. Çoq sağ oluñ, Zore oca, kelgeniñiz içün. Allah siznen razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam ki, bu mubarek ay içerisinde ne vaqıt Allah Teala cennet qapılarını aça, ne vaqıt cennem qapıları qapalana ve ne vaqıt şeytanlar zıncırlarğa oturtıla, bu vaqıt biz Allanıñ razılığını qazanmaycamızmı? Bu vaqıtları biz özümizni, göñülimizni temizlemeycemizmi? Bu vaqıt biz kirlengen yıl devamında urbalarımıznı bu Ramazan ayınıñ arığınıñ suvlarınen temizlemeycemizmi? Allah Taalâ. Bizge bu ay içerisinde onıñ bağışlavını qazanmağa epimizge nasip eylesin. Ramazan bereketi programmasını Amin. seyir ettiñiz, eliklerde körüşeyik. Amin. Maşallah.